Wokto aicce tol bái añí loitam azadi, añárar wokto aicce. Warahmatullah wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu naijja arekbar házir óiyi. Aijja 2 tarík, 8 mac, 2025. Aijja Arkanor bútore Mog bagir torfóttun Busidongottún becá bicí manúic ókkol farattún uçí zaibolla buliyóre ódhal goijjé hoódde iínor babote hoiyúm, ar éngilla kissú bidecór hóbor ó onoráre hoiyúm. Aijja foóila sañtor modé ziín niki héngilla Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin Ruáingga ókkolor uore zulúm ottasar gorér, ar Ruáingga ókkolore becá di ar éngilla hána fina loiyóre, ar éngilla tará farar modé táki de becá bicí dhoore hálot loiyóre ar éngilla táka foredde kissú manúic ókkol héngilla becá bicí ferecani hálot loiyóre zibon gorá foredde yiánor yó uggwá Ruáingga báiye añár hañsé ekkán bois kilip foóñsaiye. Ar yar baade héngilla Mog bagir torfóttun héngilla zaror modé héngilla hoicca fuain yut ókkol asé de asé, ítararé Mog bagir hamot zodi nogólodde ói tákile, hítara ó héngilla morotfuain ínoré Mog bagir torfóttun dóriyóre nizaibólla buliyóre maa bafor hañsé héngilla farar raika ókkolore húñciyari diye hoódde yiánor yó zanaigiyé. Ar héngilla din bodin héngilla Ruáingga koumor uore zulúm ottasar gorí aiyér. Ar héngilla Mog bagiye becá bicí farattú manúic ókkol uçí zaibolla buliyóre héngilla kissú manúic ókkolore ódhal goijjé, kintu honó thaim modé héngilla tará Mog bagi ókkole héngilla ziín niki bodharor modé tará garí loi loiyóre ziín niki Ruáingga ókkol asé, itará héngilla becá diya Mog bagi ókkole Bangladecór modé wafes duñrai der hoódde, yiáno becá bicí añárar Ruáingga koumottún héngilla becá bicí báfon sai. Kiyólla hoilé añárar ziín niki héngilla dec, añárar nizor dec, añárar nizor zaga zobin, iín moksud hásil goródde Mog bagir folosi óilde, añárar Ruáingga ókkolore hítarar torfóttun zulúm ottasar gorí mari dóriyóre, añárar ziín niki zaga ókkol asé, iínore Mog bagir andháre goríyóre, tará hókumotóre tará dec ókkol banaibólla buliyóre, kukenda goríyóre, tará ziyán moksud asé, ítarar moksud hál goríbolla buliyóre, Ruáingga ókkolore din bodin zulúm gorér. Ar héngilla farar modé kissú ódode, Ruáinggar ziín niki héngilla kissú dhalar ókkole ódode, héngilla Mog bagi loi miliyóre, tará loiyóre sáñt diyóre ham ókkol gorér. Ar héngilla ze taráttu héngilla thiañ fucá ókkol asé, hítararé héngilla dinor modé dóri loi zagói, ar hítara thiañ di no faillé mari féler, thiañ di faillé hítare héngilla eri der. Ar héngilla fottí farattún héngilla becá bicí thiañ, zetún Mog bagiré thiañ di fare, etún foijjonto Mog bagi ókkol cánti táke. Ar yar baade thiañ fucá di no faredde ói tákile, ítarar fara yíanor modé becá bicí ottasar ókkol gorér hoódde héngilla yó uggwá Ruáingga báiye añár hañsé riport goijjé. Ar héngilla becá diyar Sindi Farangottún ekkán Busidongor lamor modé Sindi Farang hoóde zaga yíanor modé becá bicí manúic ókkol uçí zaibolla buliyóre Mog bagir torfóttun ódhal goijjé, zodi tuáñra farattún no uçódde ói tákile tuáñraré añára becá bicí guli solaiyúm, zodi zoldittú añárar hotá bútore zodi tuáñra uçí nozor goddé ói tákile tuáñraré añára guli mariyóre mari félaiyúm, eén hoiyóre zasé Mog bagir torfóttun húñciyari dedde, dhoor dedde yíanor yó zanaigiyé. Ar héngilla becá bicí, héngilla military torfóttun aijja, héngilla Busidongor hárir modé, ziyán niki héngilla Tammisong asé, Tammisong ziyán niki asé yíanor modé, military torfóttu uottú hámla goijjé dé héçe, héngilla 40 zonor uore foijjonto Mog bagi jahannamot foóñsi giyé goi. Ar héngilla military héngilla kissú zaga ókkol loibolla buli tará military ókkole sáikonzi héngilla ham ókkol goijjé dé héçe bútore, héngilla arókkan zagar modé héngilla ziyán niki Nemre hoóde ziyán niki zaga asé, yíanor modé Yonsór modé yó hámla goijjé dé héçe bútore becá bicí 20 zon foijjonto Mog bagi ókkol mora giyé. Ar héçe bútore ziín niki héngilla Ruáingga manúic ó héngilla dhoóñr bum furiyóre héngilla só zonor uore foijjonto Musolman héngilla gáli óiye dé ar mora giyé dé, yíano uggwá Ruáingga báiye héngilla añárar hañsé ferecani zahér goijjé. Ar héngilla kissú thaim modé military torfóttu ar héngilla becá bicí héngilla farar modé ítara ziín niki zaga ókkol kobza goijjé dé asé, iínoré hítarar torfóttu hámaha Arkan hoóde yíanoré Mog bagiré honóttor modé loito nodibó. Hámaha ódode military torfóttu taráre kobza gorí tará hókumot goríbo ódode. Tóile añára Ruáingga koum hodún ziín niki héngilla lidar ókkol asé, ar héngilla tará añárar ziín niki activist ókkol hálar. Tóile añára ítarar óilde, mani añárar Rohingya koum iín zasé, tará Bangladecór modde refuji hísabe ítarare añára rakí diyum. Ar ítara añárar ziín niki dhoóñr dhoóñr asé, iíne tarare añára ítara loiyóre bizines gorí farir, añára ítara huzur gaile tará loi añára bizines gorí no faijjum, sapos. Tóile yar baade íngilla ar zodi Rohingya ókkolore zodi íngilla duniyai internationale ziín niki asé, añára Rohingya ókkolore repatriation goittó saile tarár torfóttu honó ekkán plan goríyore, óde Rohingyar ham ziyán asé, yíanore eddikka goríbolla tarár torfóttu duraduri gorí. Tóile Rohingya koumor ziyán niki íngilla mosút asé, mosút yíanore hál gorí no fare. Ehón añárar koumor bútottun ziín niki híngilla kessú youth ókkol, mastor ókkol, ziín niki kessú moloi ókkole añárar organization or bútore yó híngilla kessú ham ókkol gorédde, añárar hañsé beca beci híngilla kessú báiyain de, beca beci hóraf report ókkol añár hañsé de, kintu kiyólla hoilé añára youth ókkol estemal gorí, ziín niki añára kessú elóm foijjí, añára elóm iínoré híngilla kessú content creator ókkol asé, ítarar uzu híngilla tará tiañ foicá diyóre tará bica kina gorí féle. Tóile añára ziín niki tará uggúa organization goilto sailé añára ítarare becai diyar, añárattu tará tiañlla buli añárattu ikka support diya fore. Te yíanolla buli hoóide añára ziín niki Rohingyar bútottu hátiyar dóijje de party asé, ítarare añárattu íngilla jane male, hoté fare, tiañ foicá fare, tarare support gorí, tarare modot goróne yíanor moksud no. Ítarar ham óilde Mog bagi loiyóre añárattu mila foribó. Ar añárare Mog bagire kessú diya fuain di, Mog bagiye kessú mari féla faille, ítarattú mane kúci. Mane ítarar moksud óilde añára Rohingya ókkol, mane íngilla 2 lak tákile, kintu 1 lak tók, ar 1 lak mari félok. Íngilla hoiyóre tará bica kina gorí féle. Étolla buliyóre añára Rohingya koumottún foilla sátor modde ek lombor añárattu matát diyan laga foribó de honnán, añára Rohingyar bútottún ziín niki activist ókkol kála hítara loiyóre kemor modde asé de manúic ín zodi sábba gorédde tákile hítara hámaha añára duk faibó. Kiyólla duk faibó de hoilé ítara añárare tó bica kina gorér. Ítara añárare ziín niki ham ókkol goittó sar, iínoré ítara beca beci híngilla kessú dangerous mikká tará ham ókkol policy, political ókkol beci estemal goré. Tóile kiyólla hoilé Rohingya koum hódiba age bekuf accíl de. Ehónor time modde beci technical goríyore tará kessú beci matár engilla kessú interesting gorí, tará engilla ham ókkol gorí, ziín goittó sar ítara gorí no fare. Kiyá Rohingya ehón beci ki ói giyé goi, expert ói giyé añárar Rohingya koum. Ziín óibo goi kemor bútore aiyóre, añárar Rohingyar fuain ókkol beci high quality r mikká kessú mastor boni faijje, ar kessú engilla dhoóñr oinno oinno bidecór modde referral ói faijje. Yíanolla buli añárar Rohingya koume mana engilla kessú ham gorí farer, engilla job gorí farer, tiañ foicá far. Yíanor diyanor modde nizor decór wakiyagan, nizor decór hákikot fore féle añára. Étolla añára zentú fare héntu, ziín niki Rohingyar bútottu hátiyar dóijje de party asé, ítarare añárar torfóttu beca beci modot gorá foribó. Yían añárar moksud. Ar yar baade híngilla, ziyán niki híngilla zero point or modde, híngilla Baluháli hóde Boli Bazar héçe, híngilla beca diyar ARSA dó Mog bagir dormiyanor modde, aijja yó lorai soler de, yá foijjonto lorai soler, beca beci híngilla lorai soler de héçe bútore, híngilla ARSA r torfóttun híngilla 4 gónta foijjonto tará loiyóre mukabelar modde asé. Kintu ehón Mog bagi híngilla só zon foijjonto mara giyé de, híngilla uggúa ARSA r member ekzone añárar hañsé report goijjé, ar híngilla ARSA r torfóttun ekzon mora no za, ar híngilla cóhid no ó, kintu ARSA r torfóttun kamiyab asé de yían añárar hañsé report goijjé. Ar híngilla mumikká goto háliya ratiyar fozoror 3ta baade loti 5 baze foijjonto híngilla Mog bagire beca beci maijje gáñthi ókkolor modde, híngilla ziín niki tarár Mog bagi táke de ekkán gáñthi, ar yíanoré zasé mariyóre ARSA r torfóttun fúçai di félaiyé, ar ítarattú suru samano main bum híngilla 120 foijjonto bum ókkol faiyé hoódde, yíanoré yó uggwar báiyor hotá mutafek zanai giyé, onorá yó sailé ítarattú research gorí sai faribá. Ar yar bútore ziín niki ARSA r torfóttun beca beci operation ókkol solaibólla buliyóre furafuri híngilla ARSA r torfóttun mozbutor sáte asé de yíanoré yó tará cíkar goijjé, kintu kiyólla hoilé ARSA hódiba age niroc, ehónor time modde beci expert ehón mozbut ói giyé. Kiyólla hoilé ARSA hódibaye nizor decór uzu mani dec sádde no tará. Tará Rohingya koumor cánti sádde. ARSA hódibaye dec no sár. ARSA hódibaye Rohingya koumor azadi, Rohingya koumor cánti sádde. Yíanolla buliyóre añára Rohingya koumottún furafuri zetuwa party asé, etuware añárattú support gorónnan important. Báiyain, añárar ziín niki Arkanor bútore hálot solodde mutafek, Becá bicí engila Ruáingga koum ehón, Mondu Busidongor hálot becá bicí nazuk, manúic ókkol becá bicí Mog bagi farattú saf gorí tulí de félaidde yíanolla bóli Ruáingga ókkol Bangladecór modde wafes aizar goi de yíanolla becá bicí ferecani hálot loiyóre héngila zibon haçadde yíano kissú báiyainde añárar hañsé riport goijjé. Yárbaade añárar ziín niki héngila Fortify Rights, zibá niki héngila añárar Ruáinggar babote zimmadar banai diya giyé, ibár torfóttun ziín niki héngila UN High Commissioner zibá hotá hoibár nomaindar ekzon loiyóre, Fortify Rights or zimmadar ókkol loiyóre, Bangladecór BNP r hókumotor zimmadar ókkol loiyóre, héngila boithókor sáñte ziín niki Ruáinggar cánti dua, Ruáinggare riprezéntiv goríbolla bóliyóre, ham ókkol mozbutor sáñte goríyóre, Bormár hókumotóre saf sóitti diyóre saf di baade Ruáingga koumor hódibare tarár decór modde taráre foóñsai dibolla bóliyóre añáráttu duniyai loiyóre héngila Bormár uddúa dawot diyóre Malaysiar hókumot Anwar Ibrahimor uddúa héngila ziín niki Cinar Prime Minister uddúa loiyóre becá bicí añáráttun héngila Ruáinggar babote zoldittú zoldi tarár hók loi tarár rait loiyóre tarár decór modde wafes dibolla bóliyóre añáráttun mehénnot gorá foribó ar añáráttu kucíc gorá foribó. Engilla óile Ruáingga koumor dec hári zaibógoi, ar engilla tará Arkanot zaite becá bicí muckil óibo de, yíanolla bóli añárar torfóttun mozbutor sáñte ham gorá foribó hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ar yárbaade ziín niki engilla Kanadar Prime Minister, zibá niki engilla Afrikar, itarár torfóttun héngila statement ókkol lekér, ar héngila Folostinor ziín niki Gazar mamela asé, iín larái iínoré zasé, hámaha héngila Kanadar torfóttu, héngila Afrikar torfóttu héngila statement leikké de héçe, héngila tarár dec, héngila taráre héngila support goríbolla, tarár dec alada goríyoré, Folostinor laráire bon goríyoré, ar héngila taráre hána fina modot foóñsaibolla bóliyóre, ar héngila Israilor ziín niki taráre zulum ottasar goijjé, ar ziín niki tarár zaga zobin ókkol hóti goijjé de asé, iínoré cánti baf héngila dibolla bóliyóre Kanadar dó sáñt diyé de yíanoré yó zanai giyé. Kintu kiyólla hoilé héngila dhoóñr dhoóñr United Nation ziín niki other country dec ókkol, boro boro dec ókkol asé, iín yó héngila aijja Folostinore sáñt diyé, yárbaade ar mattar Ruáingga Musolman Arkanor modde asé de ítararé sáñt dibó. Kanadar Prime Minister torfóttu hoódde héngila Arkanor bútore zedún niki héngila Musolman ókkol héngila hána fina loiyóre duk far, ar ítara táka loiyóre, ar ziyán niki héngila UNHCR or nomaindar ekzone, héngila zibá niki héngila Bormar hókumote zengila Ruáinggare genocide goijjé, héngila yá yó foijjonto héngila aró mattar cúru goijjé, zibá niki Arkan Army 29 hoóde íba yó zulumor cikar goijjé de yíano UNHCR or nomaindar ekzone hoiyé de héngila dorhás tuli dóijje, ar héngila statement ókkol leikké de yíano onora zani faror. Kiyólla hoilé tarár torfóttu tará zulum gorédde yían, becá bicí manúic ókkol aizar goijjé yíanolla bóliyóre Mog bagire elzam ókkol diyóre, ar héngila Mog bagiye zulum gorédde yían zasé añárar Ruáinggalla ekkán becá bicí kúcir hóbor. Ar kiyólla hoilé aijja Mog bagilla yó héngila duniyai ICC modde dó foijjonto statement leikké de éçe, dorhás goijjé de éçe dó Mog bagire héngila criminal bóli hoiyóre héngila ICC modde kes ókkol bani félaiyé de yíanolla bóli añára Ruáingga koumottún becá bicí kúci ónsa.